At mewn at Lewis, mae Jazz Richards yn gweud mae Bale, mae'r Bale yn mynd mlaen. A Toure Cisse, Fawcett yn y canol, Fawcett! Yn arbediad yn isel gan Lang. A symudiad da gan Hwlffordd. Diwedd y Bale yn syth at y golwr. Gaida. Bale hir. Ond yn gael fflico mlaen gan Fawcett. Toure, Toure Cisse! O, arbediad gan Lang. Oedd angen i Cisse wneud yn well. Codi'r bel dros Lang falle. Sgotio'r lawr o'r flic gan Williams. Danny Williams. Dros i'r sgwyd, dwi ddim camsefyll fan o'r Cisse. Un yn erbyn un, unwaith eto. Cisse, unwaith eto, yn syth at y golwr. Tro mae Alex Lang yn casglu. Ond yr ail dro yn y gêm ma, mae Toure Cisse wedi cael cyfle i roi Hwlffordd ar y blaen. Cisse yn penio y bel hir gan Lang lawr, a mae Fawcett yn mynd ar y cynnig cyntaf. Fawcett! Pumed gol! Ben Fawcett i roi Hwlffordd ar y blaen. Wel, y camgymeriad gan Lang, ond Cisse a Fawcett rhyngddyn nhw yn rhoi y blaen i Hwlffordd yn haeddiannol, rhaid gweud, ar y ffordd mae'r gêm wedi mynd. Toure Cisse, cyffyrddiad yn cymryd y bel oddi wrth Emlyn Lewis. O, a Fawcett y bwydo fe'n ôl. Toure Cisse, mae'n cael cymorth wrth Lewis. Lewis! Un yn un yn y cwrt! A Lewis yn ymestyn mantes. Hwlffordd, Kieran Lewis i ail gol e o'r tymor. A nawr i selio buddugoliaeth i Hwlffordd. Os bosib y ffordd nôl i Met nawr.